Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Jamile, si ondel-ondel yang cantik jelite. Di video kali ini, Aye kesel banget dah ami abang Baron, ami abang Kalip. Masa kemarin Aye ditakut-takutin ame layangan tengkorak? Padahal Aye lagi sakit juga. Nih dengerin suara Aye aja sampai masih bindeng ini. Tapi untungnya Aye tuh ondel-ondel yang pemberani. Hahaha. Ya udah, sekalianan aja layangannya Aye bawa kabur. Sekarang Aye mau nerbangin layangan ini sendirian aja dah. Kagak usah ngajak-ngajak Bang Baron abe Abang Kalip. Habisan Aye masih kesel banget sama mereka berdua loh. Ini dia nih teman-teman layangannya, bentuk tengkorak. No, lihat. Kalau dilihat-lihat, kalau Aye bilang sih sebenarnya kagak serem ini, malahan lucu. Bagus banget kan ini layangannya teman-teman. Mana gede banget nih layangannya, cakep bener. Nah, Aye pengen nyoba nerbangin nih layangan nih. Aye mau minta tolong babenya Kalip nih buat nerbangin nih layangan ya teman-teman. Teman-teman, Aye pengen nyoba naikin ya. Semoga bisa ya teman-teman Aye naikinnya. Nyoa. No, layangannya udah terbang no teman-teman. Cakep bener ya. No, tengkoraknya terbang. Wih, ada tengkorak terbang. Giginya gede-gede no. Hahaha, lucu banget, seru banget nih teman-teman. Ih, goyang-goyang tangannya. Lalalala, turun. Oh no. Aduh, bagaimana nih? Aduh, tolongin oi, layangan Aye nyangkut, kagak bisa diambil lagi nih. Aduh, ada yang bisa nolongin kagak nih Aye? Aduh, bingung nih Aye nih. Aduh, kalau abang baru nama abang Kalip nanyain bagaimana ya? Aduh, bingung nih Aye nih. Ah, tidak. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Jamile, ondel-ondel yang cantik jelita nih teman-teman. Hehehe. Teman-teman, pagi ini Aye pengen jogging ah teman-teman. Jogging lari pagi supaya kita sehat. Yuk teman-teman, ikutan aja jogging yuk. Sampai tahu kita ketemu ame ondel-ondel ngibing kan? Yuk ah. Tuh, wah, tuh, wah, tuh, wah, wah. Nah teman-teman, nih kita udah nyampe nih di tempat jogging ya kan? Tuh, tapi rame bener bagaimana joggingnya ya? Tapi tempatnya bagus bener nih teman-teman nih. Tuh ya kan? Duh, rame bener teman-teman. Ini Mai jalan kaki aja deh, jalan sehat. Kagak bisa lari di mari. Menikmati pemandangan aja deh, pemandangan keramaian ya kan. Nah, ada ondel-ondel. Ada ondel-ondel cantik bener lagi. Duh, malah manggil-manggil Aye lagi. Bagaimana ini? Duh, Aye jadi grogi nih jogetnya nih. Aduh, sautin kagak ya? Aduh, Aye malu bener dah. Aye pulang aja ah. Aduh, maaf ya nih ya. Aduh. Ih, cakep bener. Aye pulang ah, pulang ah. Aye pulang ah. Maaf ya Neng ya. Bukannya apa-apa, bukannya Aye sombong. Tapi Aye 2 minggu ngibing belum balik-balik, ini belum mandi, mau kepada hitam nih, pada cemong. Duh, malah badan bau nih, maaf ya, kagak sombong kok. Ayo balik dulu ya. Aduh, maaf ya. Dah, Aye udah manggil dari tadi, kagak direspon juga, kagak denger apa gimana ye. Baru kali ini Aye dicuekin. Aye ikutin dulu. Lah, kok malahan kabur ye? Ya ampun, kenapa ye? Dia takut apa gimana sama Jamile? Tuh ondel-ondel cantik masih ngikutin Aye aja. Aduh, Aye pergi mana ah? Pura-pura kagak tahu aja dah ah. Aye mau pergi ah, pergi. Tuh, aduh, Aye diikutin. Aye pergi dah. Belum juga kita ngobrol ya, kita aja kenalan, dia malah udah kabur. Ampun dah.